Kaamin dagitoy haan ang makalisi itunggal tao. Kada amin pasit tayo nga agaramid iti daytoy alubong. Kadigiti na do makakabsat nagliktadan da iti daytoy anay surat iti lokot iti pagbasaan nanipod iti damo iti daan atulag nga surat ni Moises. Kadigitoy a pamaneknek nga mabasa iti Ezekiel 17 iti 18. Tanagliktadan ta iti sapata babaen iti panangdadael iti tulag. Taadu tinang dadael daytoy atulag nga iso ti bagbagana ket adtoy nga inyawat na iti imana ket no pay kasta inaramid na amin kadigitoy abanbanag isuda dinto makalisi. Isu nga tungkal maysa aramid iti tunggal tao nanyaman ti na ganwat nga aramiden haan a makalisi iti Dios. So digita paamin a tao nayarig iti maysa nga gamit iti tao nga kas iti martilyo kuma paet ragadi ken iti doma a kasapulan iti karpentero ket dayta adda itunggal paka ipaayan na a pakasapulan kasta met iti tao kasta iti maysa a pangarig. Kadigiti kakabsat nauneg iti kaipapanan na igitoy anaylanad iti lokot iti pagbasaan nga iso iti Biblia nga masasao. Kinuna na iti Ezekiel 18 iti 21 ngem no iti nadangkes paglikudan na kadigiti amin abasbason nga inaramid na ket aramiden na dayjay amayan nurot iti linteg ken umiso. Isu kailangan nga alaen tayo ti husto akay papanan panagaramid isu nga agbiag to adi bumurong saan to amatay. So dayta kabsatin na ibagbaga tajuray sibibiyag iti tao natay no may panget ti Dios agang anges man adda toy alubong natay iti kaya nasaon ta awan iti muda iti nadyosan sorsoro. So di kita kapsat aduwa iti klase iti natay man nga awan iti ammuna iti nadyosan sorsoro natay met gapo iti panakapukaw iti anges. So dayta kapsat iti kay papanan digitoy asasao. Iti mabasa iti Ezekiel 33 iti 19 ket no iti nadangkes agbawing iti tinadangkes ket aramiden na dayjay mayalubog iti linteg ken umiso. Isu nga kailangan aramiden tayo kadigiti umiso tapno agbyag tayo natalingengen iso agbyag to gapo iti dayjay. So kadigiti kapsat na ibagbaga na pudno nga adda kadigiti nailanad kadigiti sorsorat. So kadigiti kapsat ngayon nakipapaabot gapo kadigiti sasao. At agyaman na iti Diyos Ama manakabalin sa amin. Amen.